rumah panjai kitai. Ya selamat kitai betemu baru baka selama aku uhh besampi ka kita sama bela nadai utai ngachau sekumbang uhh kita ke nganti cerita Lansam enggau Julan tu ba tusun ti ke 33 tu. Nya alai aku arap kita nyau sama udah jenuh udah ngintu diri lalu sedia ninga ka cerita kujung agi ba tusun ti ke 63 neh. Nyadi kitai nampung iya ke udah didinga kita ba uhh tusun 62 nyin tadi kalai bala sida Jawa tu agi berandau enggau Dingum. Ba bilik iya. Jawa ngasuh sa dingum sebilik enda tau enda ngerari kediri enti utai ti enda disadang tau nyadi. Reti utai ko Jawa tu da nemu kita neh. Iya. Laban Jawa tu mesan ba dingum nya tadi endang ka mai Jawa tu berunding ngena jalai ke alus. Mai anak iya pulai. Tang engka dingum nya enggai, enggai nyerah ke julan nya ngagai apai iya. Ari nya iya nya nyau ngena jalai kasar. Jalai enti iya kasar nya tadi sida Jawa tu sigi udah sedia ga napi utai nya tadi. Nya utai ti reti utai ti ku Jawa tu dah. Iya ke amat tadi sida iya enggai bebunuh ngelaban diri sebilik. Kitai ninga seruai iya palin nya baru sekali tunggal. Dingum nya aya sida iya. Reti nya bebunuh diri sebilik, diri menyadi meh enti utai ke alus enda ulih sida iya. Nya ku reti jaku Jawa tu ke disebut iya ba tusun 62 nyin tadi. Aaa udah sida ke berandau nyin tadi dia dingum lalu mai sida Jawa ngagai Palin. Datai ba ruai Palin peda puna orang empu nya udah duduk deruai. Sigi baka ke nya udah nyendia kediri nyambut penatai sida Jawa tu. Aaa meda Jawa tu enggau bala iya entah didi adih palin tu nemu endar ga iya weh. Huh iya tak baka kena pedis ati iya meda bala Jawa datai. Ga ganar gamal iya. Tambah mega nya ukai berapa puluh taun. Bisi 20 taun enda kala betemu. Endang tak baka kena pedis ati iya nya tadi landik endar iya ngaga mua iya nya. Baka ke nadai utai nya nya da dasai ke iya. Nyau orang rising iya ketawa nabi sa Jawa ngasuh sida iya duduk. Nyadi tudah dingum tu enda memunyi berati ke utai nya tadi dia meh iya. Udah iya ningal ke sa Jawa ba ruai palin nya tadi dia dingum lalu mulai kediri ngagai bilik iya empu. Datai iya ba bilik iya empu iya lalu ngempuru ke semua sida sebilik. Di bilik iya lalu nusi jaku Jawa ke ngasuh sida enda tau enda ngerari kediri enti nyema utai nya. Bisi nyadi utai ke kasar, utai ke charut au engka orang ti nyau bebunuh nyau bepantap. Pia ku reti jaku nya tadi. Aaa nya pulai baru ngagai sida Jawa ke udah datai ba ruai palin tadi. Dia nama menda pengaga palin da peda orang eh. Orang ke datai dia tadi ngantu pengawa iya ke deka nikah anak iya Jalang enggau Julan ukai mimit-mimit lalu ukai siti penatai. Tak semua tuai Beketan iya ke semampai enggau iya begulai nya bisi dia memagang deka enggau ditesau iya. Laban pengawa sida ke deka nikah nya diatur iya nya malam siti. Dia deh malam nya tadi endang ditaga ke alai nyambut orang ke datai ke nya ku iya. Iya ke bendar pengerami nya tadi endang te berengkah ari malam nya meh iya. Nya alai laban ke nadai entu pengawa bukai ne dia deh bala beketan tang ngirup sereta lalu tundi bukai meh sida selemai lemai semalam malam nya sida iya tadi. Lebuh ke ngirup nya tadi dia Jawa enggau bala iya endang tak semampai beperening belalai enggau pangan diri sida sebuat iya. Udah nya sigi tai udah dek nama nya tadi utai nya sigi dikerandau ke sida iya dulu nya uhh sida iya bebai sama bebai pangan diri sama anang enda ngadang ngadang pia ku nya tadi. Lebih agi maya sida ngirup maya sida bepakai ke utai ke dibantai ke orang keruai. Nyadi palin empu nemu endar iya nemu deh iya berupai endar iya nagang diri ne da peda sida laban ne ku iya deh ngaih ke nadai orang nya ngatur pengawa enti iya enti nyau enda dapat. Pia ku iya madah ke sida. Nya alai ngirup gaya tang enda mayuh baka enggi orang bukai. Aaa kira umas iya pengelama sida sebuat udah ngirup deruai en tadi dia palin lalu mai jawa tu tama ke bilik. Nyalai sida empan lalu angkat. Tinggal sida empat nya tadi di ruai tingang lalu nelai bala iya. Tu lain utai tebakih kitai empat enda tau enda bejimat tinggal kediri ditu. Pia ku tingang madah ke iya. Madah ke sida nya dah sida empat ke bukai ne tadi. Kitai anang bepecah kitai. Nama nama utai nyadi kitai empat mesti kitai begulai. Anang mindah ra pangan diri. Ti siku angkat da bai orang semua bukai eh ke bukai ne tadi mesti nitih magang kitai anang betinggal tinggal kitai. Pia ku tingang tu nulai kaban inya tadi. Haa datai seduai di bilik dia dipalin lalu mai jawa berandau kediri din jauh semak bilik dapur. Nadai tentu orang meda seduai din. Palin pan lalu ngasuh bini iya mantai ke tuak ke nyamai agi meh ngambi ke dirup seduai dia. Peda penu ada serta dua orang indu datai weh udah nya mai ai tuak. Siku nya iya ketuai agi Jawa endang ngelala laban iya ke nya tadi endang bini dulu palin iya enda sigi udah meda iya ketuai nya. Iya ke siku agi nya jauh biak meh gamal iya pan jauh bajik ga ari gamal bini iya ke dulu bini tuai iya ke dulu nya neh. Sereta seduai nya tadi ngengkah ke tuak ba mua seduai dia dia palin lalu bejaku. Tu bakih bini bini dudi aku tu bakih ngai kenu inya enda ngelala. Nya ku iya sambil nunjuk ke bini dulu inya. Enda patut ke nya enda ingat ka mua indai igat jalang nya. Pia ku Palin madah ke Jawa. Jawa perlu tuchum ketawa. Agi aku ingat bakih. Nama kebuah aku udah ingat. Tang agi bajik baka suba ke peda aku neh. Nadai tu berubah indai jalang nya. Pia ku Jawa nyaut weh sambil bungah nundi bini palin ke tuai nya tadi. Huh adang ngeliu meh gamal indai jalang ditudi ditundi tudah Jawa nya mimit weh. Pama ka deh bakih agi tegar ti baka kitai bumai berimba. Kita enda sigi kering pia ku jawa nundi bakih iya palin. Eeh tegar enda tegar manang ngira iya bakih kitai kada agi idup tu. Enda tau enda begulai enggau indu bajik kitai da dunya tu. Ti nuan nya bisi tetemu ke sebelah alai bakih tau madah ka aku bakih kada tulang tu agi kering begulai enggau sida nya pia ku paling sambil rerakah ketawa ba mua bini dua iku nya tadi. Nya mih iya ketuai ku jerita enda melintu mata iya ninga jaku palin nya tadi agi ka ngiga baru nambah ka seduai ke udah nya. Tang iya ke biak nya enda meh munyi tudah tuai. Engka iya meda entu lama kini udah tama ba bilik palin nya semina tak merening ke baruh aja tudah tuai. Lebuh ke nama nya tadi ke di bilik nya tadi ngirup meh palin enggau jawa enda baka deruai tadi kalai iya nya ngaga diri baka ke enggai. Au nyau ke lama lama seruai ke ngirup dia deh jawa lalu berunding iya nya lalu tulih ka penemu iya. Udah seduai iya paling ngelanggak tuak seduai ke sekali tadi dia da jawa. Tak lalu ke kilai gamal jawa nya baka ke udah bulih endar iya ngirup ne. Iya pan nyau ke lama ika kilai baka nya lalu merentum dia nya tadi lalu rebah. Tak lalu meliur. Wang betul baka orang kena amat mabuk agi iya nya. Mabuk ko bakih ku tudah jawa. Meda jawa nya nyau rebah udah pengirup ne tadi. Dia deh palin nyu rakah rakah ketawa ne. Hahaha apo nadai ga deh bakih nama aku tu lalu bedau nemu utai nya nya aku tu. Pia ku palin jaku. Meda jawa nyu rebah mabuk da peda iya. Dia sida ke dibilik penyu begau. Eh nama utai ke ngasuh kita nya nganak begau pia ku palin merak sida ke dia tadi. Uji padah ke sida deruai din asuh sida tama ke bilik kitu pia ku iya. Aaa orang perlu beguai belanda pansut ke ruai. Enda lama udah nya dia datai orang tiga iku. Lebuh sida ke datai nya tadi dia palin lalu nelai sida iya. Eh uji jawa nya tanggung kita lalu bai ngagai tempat iya kalai kitai ngelalai ke anak iya juran. Datai din lagi tanchang charik enggau kaki iya. Pia ku iya nelai sida nya tadi. Sida empat ke deruai nyin nadai nemu utai nya tadi. Ari nya palin lalu bejaku nyadi nyin deh sida ke tinggal deruai nyin ah. Haa nya beri ngirup memayuh nya tumbi amat amat ku kita. Awak ke sida empat nya pemabuk. Udah iya mabuk bai sida kin mega tanchang begurai ba rumah din. Udah sida simpan din aaa endo juran lalu ambi kita pindah ngagai endur bukai. Tumu pagi pegila tunu rumah nya pia ku palin madah ke sida tiga nya tadi. Udah nya sida perlu nanggung nama nya aaa tudah jawa nya sereta lalu mai iya pansut ari tanju bilik. Nyadi sida empat ke ngeruai tadi entire tingang unya enggau kunyan. Nadai nemu utai nya nya tang sida iya nya tadi nyau berasai tusah ati irau sida inya beperening pangan diri meda orang ti nyau beselibun di bilik din. Udah bekau tiga iku lelaki ke tama nya tadi. Enda lama udah nya dia sida perlu meda palin pansut ari bilik. Tak gaga gamal iya mansang ngagai sida empat ke agi duduk di ruai nya tadi. Datai iya dia, iya lalu ngangau ke orang ngasuh sida ngayun tuak ngagai sida ke duduk nya. Oi uji anjung tuak ngagai kami tu kitu keh. Nama kami sida bakih tu tak lalu bedau ngirup tu lalu bedau sepi utai tu. Kasih Bala kitai ari Bukit Batu lalu enda ngirup lemai tu. Pia deh, ku Palin madah ke orang. Enda lama udah nya peda penu orang nyu betanggung ke tuak ngagai sida kiya. Enda nemu agi pemayuh weh. Palin pun lalu enda chechamang udah nya lalu ngiri ke tuak ngagai tiap iku sida nyin tadi. Baru deka bejaku iya mai sida empat nya ngirup. Dia sida ke ba puting setak penatai nya lalu ngerara madah ka bisi temuai datai. Apai enggau anak iya dua iku. Orang lalu madah ke palin. Ninga bisi temuai ku orang dia palin perlu ngenung. Hah hari ni sida nya deh pia ku iya. Eh enda kami nemu. Sida iya nanya ke nuan, ngiga nuan. Pia ku orang madah. Ooh bai kitu mah. Ti sida ngiga aku, manah meh nya. Tu kami tu nya benung ngirup kami tu ditu. Pia ku Palin madah ke sida ke nya tadi. Ninga nya dia orang perlu mai temuai tiga iku nya ngagai iya. Datai sida tiga dia terus peda Palin ada tegenung iya lama mata iya enda kilap. Temuai tiga iku nya tadi siku apai tuai orang lalu dua iku nya engka anak iya kini laban seduai nya agi biak. Siku anak iya nya tak benung dara da peda au lalu siku nya lelaki baka ke baru berangkat bujang enggau apai tuai ne tadi. Lebuh paling tepeda ke gamal anak indu apai tuai nya tadi dia dati iya terlalu tegepang lalu laban ne bangat bajik nya da peda iya indu nya tadi. Emm ah lah ah duduk aya duduk duduk nya nya andu nya bai tama ke bilik kin dulu iya. Pia ku Palin apai tuai nya enggau anak iya ke laki lalu nuduk kediri ngimbai bala satingang dia tadi. Nyadi sida empat ke duduk nya tadi meda anak bujang apai tuai nya. Sekali meda baka ke gamal lansam tang lebuh sida inyo merening iya endar baka ke ukai ga. Nyadi apai tuai nya tadi endang tak enda dikelala sida terus nya. Nadai kala sida meda apai tuai nya. Pendiau iya ka chelum-chelum lalu simbang mua iya tak panjai da peda sida. Buk iya buban magang selamar nadai meh chelum weh. Enda tentu bejaku iga tudah tuai apai tuai nya tadi. Udah seduai nya nudok kediri dia palin lalu ngiri ke seduai iya ai tuak mega. Bah aram kitai sama ngirup kitai nasit enda raya seduai igat tu bisi datai kitu enggau kitai ngirup pia ku Palin. Iya perlu nanggung tuak nya sida perlu sama-sama ngirup. Peda lalu dilangga sekali jamah Palin weh. Huh nadai barang enti orang empu iya. Nyadi apai tuai ke buban nya tadi madah kediri enda ngirup laban enda entu dapat. Pia ku iya madah ke Palin. Au ninga nya enda ga Palin tu tadi weh. Nyengala mejal tauka ngasuh iya ngirup. Udah sida ke ngirup nya tadi dia Palin lalu bejaku enggau apai tuai nya. Em tu aya nyau nanya ke pasal penatai seduai tu. Meda seduai tu nyu laun amat datai. Hari ni kita tu tadi aya pia ku Palin. Ninga Palin nya nanya tadi dia apai tuai nya lalu nyaut iya. Em pia tu igat. Kami menyanak igat datai ari Batu Balut. Ninga rita anak di nya nikah dia kami menyanak lalu nguji ga nemuai ngagai di kitu. Tang kami nya nyau laun datai laban ku nya enda tentu ingat ke jalai ngagai menua kita kitu. Pia ku apai tuai nya madah ke Palin. Apo manah meh nya iya. Nya mutai ke sigi manah bendar laban nuan nya nemu ngabas pengawa aku. Amat meh nya iya anak bujang aku Jalang pegila. Nikah iya nya enggau anak bala aku empu ari Bukit Batu din. Pia ko Palin madah ke pituai nya tadi. Nama deh sida sebuat pan nyau rami bendar meh sida nya nyau ngirup meh sida nyau pakai ke utai ke bisi danjung orang ari bilik engkah ruai dia meh macam-macam utai dempa. Kira baru deka tengah malam pia, dia Palin lalu tama ke bilik iya. Datai iya di bilik dia iya lalu ngasuh orang nya nyendiaka tempat alai indu temuai nya tadi tinduk da sadau da atas din. Kita enda tau enda kita ngadu ke tempat alai indu nya tinduk da atas din. Iya nya ukai inu sengapa nya. Apai iya nya tuai orang di Batu Balut din. Adu memanah ka peninduk iya. Ni nemu kada naka tinduk kini iya laban nyu lelak bai bejalai sehari-hari tu ari menua sida din. Pia ku Palin. Nya mematau rempu lekat amat ba indu nya tadi. Indu temuai ke baru datai bejik amat peda iya. Bini iya dua iku nya tadi endang nemu. Nemu nyaga mati palin tu seduai iya. Tang seduai iya tadi enda ulih ngereja utai nya nya nagang iya laban seduai ke takut deh. Iya. Aaa udah ti ngasuh orang nyendiaka peninduk indu temuai nya tadi dia palin pan lalu pansut ke ruai baru iya. Datai deruai iya perlu mai sida nya sama ngirup baru udah nya. Nyadi apai tuai nya tadi tak semina ngemata ke sida aja mah laban iya ke enda tau ngirup enda entu ulih ngirup pia ku iya madah kediri enda dapat tudah tuai. Tang enggai enda datai ngagai pengerami jalang keka nikah kawin nya tadi. Iya nya semina nyeput utai ke dempa ke bisi dayan ke sida dia. Iya nyadi bala peninga bala menyadi diatu kitai ngelengka ke bala sap palin ke benung ngirup deruai au. Kitai ngena jawa ke dibai orang ngagai rumah kalai sida iya ngelalai ke julan. Sereta sida iya datai din, dia sida iya lalu nyimpan tudah julan iya ke dalam langkau nya tadi. Nyadi langkau nya enda entu jauh ari jalai penaik sida palin. Kasar aja mah sida nya. Nadai tentu bebasa ke iya nya iga. Lalu pia mega tudah jawa pan baka nya. Aaa gasak ku orang. Datai ba langkau nya dia jawa lalu dejuk ke sida ke dalam kin. Dinga kenu nyu demuh tudah jawa tu ai tepangka ba utai dalam langkau nya. Enda nemu nama meh utai ke alai tepangka nya tadi. Utai ga petang ukai bisi dep peda. Utai nya ka tengah malam. Aaa udah nya tadi sida perlu nambit pintu langkau nya baru. Udah nya sida lalu mulai kediri. Semina tinggal jaga dua iku aja agi bediri tegir-tegir. Enda jauh ari mua langkau nya tadi. Aaa udah jawa ke dejuk ke sida iya lalu tepangka ba dalam utai ke ba langkau nya tadi dia iya lalu demuh. Iya perlu nguji nudok kediri. Nyadi tadi lebuh iya ke ngaga diri mabuk ba bilik palin deh dia iya ninga palin tu betelai enggau sida tiga ke nanggung iya ngagai langkau nya tadi madah ka anak iya julan endang disimpan sida ba langkau nya. Nya alai sereta iya udah angkat dia jawa lalu ngangau tang nyawa ina inggar. Eno oh eno. Julan, bisi ditu deh endo. Pia ku Jawa ngangau dalam petang. Ninga orang ke baru udah meredok nya tadi tang ngiga iya lalu munyi nyawa apai iya dia Julan lalu bukai guai besagam mansang ngagai tunga nyawa nya tadi. Tu aku ditu, pia ku Julan. Sapa nuan deh? Ku iya nanya orang nya. Nai, aku tu apai ende tu. Pia ku Jawa. Ninga nya tak apai iya dia deh juran lalu beguai-guai besagam dalam petang nya tadi weh ngitau ke jari iya kiba kanan ke lebuh utai gena deh peda. Udah nya baru iya nya tetemu ke apai iya nih. Julan perlu merap apai iya enggau sapa-sapa. Anang anang nyapa. Ngai kurang keluar nya ninga deh nyapa lagi. Pia ku Jawa madah ka anak iya Julan nya tadi. Nama neh enda pengaga ati tudah Julan weh meda apai iya nya bisi datai. Udah nya baru Jawa lalu betelai madah ke Julan semua pengawa sida ke datai kiya ke deka ngambi iya pulai. Nya baru Julan tu nya berasai bendar kenu ati iya lantang. Nyadi jaga dua iku ke diluar langkau ne tadi. Enda meh nemu ulah Jawa enggau anak iya Julan ke dalam din. Laban sida enda nyangka Jawa tu gerai. Iya ke bendar sida iya sigi ngumbai Jawa tu sigi udah mabuk penapat laban iya nyau melapui da bai sida da tanggung sida iya lebuh ke nepu iya alam rumah nya tadi. Aaa kira bisi setengah jam pia meh udah Jawa ke dayung orang kiya tadi. Dinga bekeredup baru ga kaki mensia di luar langkau nya. Peda enda lama udah nya tadi orang lalu muka tambit pintu. Pintu perlu tetukang. Nya meh pintu tadi udah tebuka peda kenu ada empat-empat kenu mensia dichu orang ke dalam langkau ke. Nya meh sida empat nya nyau demuh-demuh betinggang pangan diri. Uhh Udah nya orang perlu namit pintu nya baru lalu disengkang sida enggau kayu ari luar ne. Sida ke nganjung sida empat nya tadi lalu mulai kediri baru. Nya ajin seduai ke jaga sida tu nya anang jugau-jugau seduai. Seduai nya anang mindah ke bukai. Udah mabuk magang sida nya. Lagi kami datai baru ngambi juran sebedau nunu langkau tu. Pia ku orang nya madah kajian enggau kaban inya tadi. Aaa jin deh nama siku ari orang ke jaga langkau alai sida iya ngurung sida jawa yen tadi. Au meh enda kenuai bakih tu rari deh. Tang kenuai tu nya minta kita ngayung utai ke dempa ka kenuai kitu ngai nyadi tu perut penyu lapar tu. Nadai makai ari lemai tadi. Pia ku Ajen bejaku. Au au lagi ngasuh orang ngayung ke seduai asi kitu. Pia ku orang nya bejaku enggau Ajen tadi. Au nyu ngenang sida empat ke deju ku orang ke dalam langkau nya tadi. Dia sida nya nyau besebut pangan diri udah ke beduju betinggang ngan pangan diri nya tadi. Akai pedis endar kening aku tu tepangka pia ku siku ka. Ni kita bakih unya kunyan tair pia ku orang nya. Ooh tu aku tu, tu aku tu da ditu aku pia ku saut unya. Nya alai sida bukai penyunyau magang dalam petang nya tadi madah ke sida sama bisi dia magang. Ninga nyita bala iya dia jawa lalu bejaku nelai sida iya. Apu kita nya bakih tingang pia ku jawa nanya sida nya. Au kami meh tu nama deh nya bakih jawa ku sida. Ya aku meh tu ku saut jawa. Aaa nama deh udah nya tadi weh. Nya udah nemu nya tak sida sekaban magang sida sebala magang dia sida lalu beberap pangan diri neh dalam petang. Nadai entu meda mua pangan diri en tadi semina besagam sagam enggau jari aja. Dini deh sida nya bisi nyengala mabuk au semina ka sebening pala pia aja. Tang ga nya iya munyi ku baka cherita P. Ramlee dah wayang lakonan iya. Nya ku iya wayau. Nya alai tusun ke 63 tu ngetu ditu jadi umbas meh nya udah tu. Kita ninga ka tusun ke 64 au anang rari ke bukai kita aku ninga kita enti bisi tinggal meh sekeda iya tang nadai ngachau laban iya ba YouTube tu nya kita tau ngiga iya ke pun baru lalu kita nya sigi enda tinggal cerita tu semina iya nya tadi kita nyeka laun mimit nemu iya. Angka tu dulu kita begulai ba Tusun iya ke 63 tu sebedau aku datai baru ngusung kita ba tusun ti ke 64. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ketuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita yoai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala ngau aya Tumas Tegung Laka serta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta. Ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung rebuk ketujuh langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita anang dilengka mali dibuai enti berjalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita yoai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung rumah panjai kita.